นอกพวกเราครับง่วงง่วงอะไรเข้ามาตุ้มปิ๊ก
ha arañado. Tiene hormigas. No le ve. Ya que debe ser el padre. Sí, se tiene pecho, tiene pelo. Mira, ya chaval, que hostia que le pega. Un ojo mal, ¿no? Mira, le quiere quitar. No tiene esa. ojo, tío. ¿Tiene el padre? A que se está comiendo el... Le damos poco. Y le va a dar, sí. Almudena, las hostias que le pega la madre al niño porque le he dado esa a la madre y no le da. ¿Le ha quitado la madre? No, se lo he dado a la madre. Y el niño le quiere coger a la madre de alguno y le pega una... ¿No le da de comer? La ha tirado, no quiere más. Estos están antes de comer.